Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinda ibasa ti Matthew Kapitulo 7, versikulo 4 kan 5. Kasano yung nga ibaga iti kabsatyo, bayam nga ikataktibasit aputad ti garami nga adda iti matam. Idinto ta adda dakkel at troso iti matam. Da kayo ang managing sisingpet. Ikatanyo pa'y nga umuna ti troso iti matayo, kat kalpasan na. Makita yun to asilalawag ti ikatanyo abasit aputad ti garami, nga ada iti mata ti kabsatyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Asino ti limabas, Dennis Lakay? Anya kalakid di mat Josie. Adda nakitak anak kamotor itay. Asino dagi jay? Ni Sheila aka anak kaksamot Jemaysa. Asino Jemaysa? Lalakin samot. Anya kumayta no lalaki. Ay awanan ah. Kumkumpurmi mat gayam ti sumursurutan ti kaanakak. No agsasao ka, kaslam mo mamin. Anya kumatibibiyang mo no adda papananda. Ay, saan samot ngamin adis-disiplinaan ni ipag mo na? Iso akas ta? Ti ipag mo man ngaminan tinakitam. Kaasi ti ubing numabaybay anda, Dennis. Negatibo man siguron ti pampanunutam. Iso akas ta ti ibagbagam. Saan man anasaya at ti kasta? Bakit? Ipamay samkit di ti atensyon mo iti anak mo. Ay basta, husto aming timbaga. Pinayapayan nakmat, Ante Josie. Ada ka di bagayo? Asino man ang dagiti kakadwam Sheila? Kakaeskwela ida. Kaeskwelaam? Wano? When Auntie, inmay kami dito park, tag-practice kami iti sala. Nakitak ti lalaki akasarsarita mitay. Nagmayat pa iti kakatawaan nyo. Medyo birthday jay, Auntie. Gayam ko. Gayem mo, wano boyfriend mo? Gayam ko laang, Auntie. Da kayo ngay. Anya ti aramidan nyo dito park. Awan matkat di. Nakitak lang nga da ka dito eh. Iso nga inasitgan ka. Kasta? Siguro, saan nakaabagbagaan ti inaman niya? Anya? Nanang, adda akon. Mangan kamutan sa irin anak ko. Di yu damagan no sa dino tinaggapwa? Sa dino tinagapwam aya. Iti ayan tigayam ko. Nitatangay. Adda iti ayan tigayam na. Adda kanu pagsaritaan da. Okay. Ay, gayam. Ibatyam ni tatang mo Tabas sitla ang tiinlutok asida. No, apay ngamin adiyo ni nayunan tilinuto yo. Day talang arud tinabati. Anya ngay ti maaramidak. Basta ibatyam ni tatang mo. Tapno addamot si daan na inton sumangpan. Ayan ti payong tayo, Dennis Lakay. At day tiruar. Inusar ko itay. Sa dino ay ati papanam. Iti ayan ti kabsat ko. Na, anya ti aramidom ijay. Addala na patagapagsaritaan mi. Anya manan ti ipulong mo iti kabsat mo. Ibagakkan ko na ti may papan iti ladawan da Sheila nakitak ana i-post iti Facebook. Ay, awan mon, Josie. Mangrugi ka man ako nakon. Inikam sa manan iti dakas aka ipapanan ti Facebook post anakitam. Kita amat nga min alakay, Panagkunak kat nagpaliwawong da Sheila. Kita am ti picture da nga in-post ti anak ti kalugaran tayo. Adda pa'y lalaki. Anya kumaita? Ay na, masapul amaamuan ni Alfred ter aramidan ti putot na. Amum ka di ter aramidan ni Sheila? Alfred, ading ko? Anya ter aramiden naman Kita am tiladawan da, Apeleta. Kita ano asino ti kakadwa da iti dayto aladawan, Kaeskwilaan na kita manang. Ada project nga naramid da. Ay sus, kita ang mga nuinton madamdamak at makiasawa na sa pataputot mo.
Kanayon matabagbagan ni ipag mo ti anak may? Ay sus, kurang lakit di ti effort day amona. Anya? Bagbaga amot ni bakit mo, tani. Kasla di na amot aramiden na. Makiboy-boyfriend samutan ni Sheila kat ubing pailaang. Saan matabaybayan ni Mona ti anak may manang? Kan masigurado nga awan pa'y boyfriend ni Sheila. Ay naading ko, narigat ti agbabawi iti udi na. Di ka madanagan manang. Amo ni ipag mo ti aramiden na. Amuna ko nam, ngam apay akas jay. Manang. Imay kanumot ni ipag Josie dito'y balay itay, Alfred. Imay ngagpaiso mo na bakit? Apay ka day. Anya timay na imbaga. Nakita na kano tila dawan da Sheila kan nangiti ka eskwilaan na anay positive Facebook. Kat, apay kanumanan. Concern lang siguro ni Manang iti anak ta bakit? Concern ka di ngagpaiso? Wano? Pampanunutan namanan nga awan sirsirbik nga ina. Asaan ko apagan ano ti anak ta? Kaslakas jayan bakit? Talaga day jakabsat mo, Alfred. Di tayo latanikas kaso. Di tayo agpa-apekto. Kasya siguro matikinatao na Aglablabas mat ngaminan. Amok asa anak a perpekto nga ina. Adala ta pagkurkurangak. Ngam saan kumamot akasta ti aramidan na. Agrupuhat ako, nanang. Tibalon mo nga, Sheila anak ko. Adda di tibag ko. Adapay allowance mo? Adda pa'y tinabati, iti intradyo, iti napalambas ngal daw. No maibos ti allowance mo, agdawat ka kada kami kanitatang mo. Di kag bisbisen ni pagadalan, wan. Wana nang, agyaman na klaunay. Di kanayon ko nga ibilin ken ka, Ipamay sampay lang ti atensyon mo, iti panagadal mo. Wan, nanang, di kay madanagan. Tas saan ko mataliplipatan, dagiti bilin nyo kanya. Ala, agrubot ka karudan, tapno di ka maladaw iti klasem. Agan-anad ka, Numalpas ti klasem, agawid ka dagos. Bakit? Ni Zairin ngay. Saan pa'y matanagang wid lang hay? Apay nga awan pailaan, katrabi imatan. Adaman siguron inaramid da, iti pagadalan da. Hindi mo aya sinaludsod ti anak mo. Ang mga no nagpraktis damanan. Kastimot akanayon. Tunggal marabyan kat ibaga na nga adda praktis na. Na, kunak man, no bambantayam ti anak ta. Kat, isong mater aramida. Apay nga rod asaan ka asigurado. Hindi mo aya inawagan. Saan asigurado? Huwan mat. Di mo ammo no sa dino ti ayan na. Ngam no agsasao ka. Kasla ka la perpekto. Nagadupay ti ibagbagam kontra iti asawa ti kabsat mo. Apay nga itakala nga nagawid, Zairin. Adda practice me, tatang. Praktis la ka na yun ti iras-rason mo. Anya ka maten? Apay nga agungat kayo ngay. Ninanang tupay, di na kungongtan. Pangaasim, anak. Saan anasaya at tikastang araramidam? Tatang, nabanugak. Kaya't kunti aginalan. Di naktalikudan no kasarsarita ka. Anya kayo mutang, tatang. Agung ungat kayo manan. Kita am daytoy, Alfred Lakay. Anya day ta bakit? Picture da Siren, kanti boyfriend na. Anya? Mingmingam ana imbaga. Ni Siren pa itinangi post. Aywan. Adamat gayang boyfriend nan. Makitam day ta nga ugali ti kabsat mo. No agsasao ni Josie. Kaslaawan pagkurkurangan na. Panagrik na siguro, kat iso ti ulidan nga ina. O, anya nga ita. Ni Siren mo't gayam ti Danubyo na. Ipakitak tumanday to iti kabsat mo. No agsasao ngamin, irresponsable ak nga ina. Tijak kayat, kasta unay ti panangidadanas na iti anak ta. Nakasaritam ka din ni Sheila, ipag muna.
Apay ni Sheila. Adda boyfriend na. Kanayon ko abagbagaan ti anak ko. Amok nga awan boyfriend na dayjay. Asino nga ro dagiti kakadwa na makikita? Kaeskwelaan na siguro Apay ngamin ati biyag ti anak ko ti bambantayam. Imbis ani Siren nga anak mo ti ayan ti atensyon mo. Kita ama, tanong mailawan ni Sheila, kaya't asawan day ta nga irresponsable kan nagbidot ka kas inana. No siyak ti sika. Ipamaysam ti atensyon mo iti anak mo. Saan ket nga iti anak ti sabale. Kita day to'y aladawan ni Siren. Ni Siren day ta, saan ka di? Boyfriend na ti lalaki akadwa na. Basaam ti post na. Asino tinangisen kan? Nakitak iti Facebook ti anak mo. Makitam day ta? Di mo pa'y ammo nga dagayam impost ti anak mo akasta. Ammo kon ti may papan iti day ta abanag. No kasta, okay laeng ken ka maki-boyfriend ti anak mo. Ngam no ni Sheila nga anak ko ti mga ramid iti kasta, ibagam ang nagbigdutak kas inana. Talaga asabali ti ugali ni ipag mo na. Ti picture nga impos ni Siren manan ti makagapo. Kasano ana amam lakay? Nagsarita kami kan ni Mona itay. Anya? Makitam dayta. Sumanao ka. Ngam si kamat gayam ti di na ammo ti araramiden na. Si kamat gayam ti irresponsable nga ina. Sana, sa anak akaskin ni Mona, amok tar aramidak. Ala ikalintagam ti biddot nga aramid mo. Ibagbagak laeng tipudno. Sakbay nga ukumam ti padam a tao. Sakbay nga ikorektar mo ti araramiden da. Siguraduam nga awan ti rugit iti matam. Siguraduam, anadalos ka. Na, Nakababain mat no sumanao ka. Katdakdak kalmat gayam timukat mo. Ngam timukat ti tao nga idaddadanas mo. anya ti diyo nagkinaawatan kan ipag mo adyo si aya muna. Napudot ti darak ken kwa na. Tatila di na makitkita. Pagbalinan na nga isyo amin. Ibaga na pa'y nga irresponsable ak nga ina. Anya, Adala nakita na alalaki akadwa ni Sheila. Panunutan na a boyfriend ni Sheila. awan kanumag ti boyfriend ni Sheila. Iso tinang ibaga kanya. Awan. Ngam ipilit dayjay a Josie nga adda kano. Tunggal adda makita na akadwa ti anak ko. Iyaramidan na iti isyo. Anya klase mo ti ipag dayjay ngay. Agpudno ka man kanya, Siren. Adda ka di boyfriend mo, ah? Di nakulbutan. Amok nga da sa bali a Facebook account mo. Kat in-block nak iti dayjay nga account. Iso adyak makita dagiti post mo. Amumi matilimitasyon mi. Saan aga po ta sa anak nga istrikto kan ka? Kat aramidam matanti kay kayat mo. Adamot aya imbagak akasta, nanang. Panunutin nakmat ah. May babainak no kasta ti aramid mo. Oh, anya nga ita, Josie. Nagbalatak matlakan ka dagiti imbagbaga. Agtal na ka man mat si ka, Dennis. Agsarming kapay ngamin, sakbay nga agsao ka kontra iti padam a tao. Tapno sana nakababain. Pudno ka day tinadamag ka, oh. Ama si kog ni Siren, anak ko. Huwan nanang. Anya, Kaya't asawan day ta. Adda nagkurangan ti ipag ko nga inana. Ngam no agsasao ide. Kasla iso ti perpekto nga ina. ay narigat nga agpaiso ti agsasao. Ta saan tayo nga amaw, no anya ti sumaro no ama pasama. Pudno launay tinakunayo nanang. No daduma ngamin,
Kat no asino ti sumanao, kunamlan no iso ti perpekto. Kat iso damat gayam ti agkurkurang. Anya ti planong itibiyag mo si Kazairin? Diyak mo, nanang. Mangibabaing kalaunay nga inanak. Diyak amo akas tagayam tar aramidan. Basol yung matlaang Inlimod ko. Tamok nga agungat kayo. Tasyak pa'y ti pabasulam ita. Naimbag pa'y ni Auntie Mona. Di nak ikumpara iti dadya amona kunakmanan. Uray ka na yun yung nga idadanas. Uray ka na yun yung nga ibaga nga irresponsable. Tamayat mo ti parenting style na. Agtal na ka! Wano kayat mo ti makaraman, ha? Anya nga ita. Ti anak ti sabaling amin ti binambantayam. Di mo ammo nga addamat gaya man limad nga aramiden ti anak mo. Diyak laim pagarup ama pasamak ti kastoy din isla kay. Kanayon mo ang makita dagiti pagkurkurangan ni Mona nga ipag mo. Ngam di mo mat makita dagiti pagkurkurangam kas may sangay na. Nakababain lakay. Inton sumarunong amin, agtanang ka. Di ka agpakalaing. Di mo panunutan ang nasaysayaat ka ngam ti padam a tao. Saanan lakay? Kansakbay nga agsaw ka. Agsarming ka pa'y nga umuna. Siguraduam, perfecto ka. Di mo idadanas ti padam nga ina, ta di mo ammo no anya ti sumaruno ang mapasamak. Saan adakas adilawam ti padam a tao, basta siguraduam anasayaat mo ti ugali kanaramid mo, agraman pamilyam. Iti kasta, awan pakababalawam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 19. Tulungam ni kabsat mo, kat salakniban na ka, akas la nabilag a bakod ti syudad. Ngam no makiapa ka kenkwana, di na kanto pastrakan iti balay na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Nalpasan ang naopiraan ni te sa ijay syudad. Kasapulan na ti kadwa, ijay balayda. Saan pa'y ngamin ang makatrabaho? May mayata no agawid laangan dito lugar tayo. Kabayatan asaan pa ang makatrabaho. Wen nga rod adda ngamin trabaho ti asawa na. Ngam asino nga iti mga sikasukan kwa na no umay ditoy. Adda ni Anita akabsat na ang mga sikasukan kwa na. Wen lakay, masapol at anggaden na ti panakaopera na tapno saan ang mabignat. Isu nga road, amay mayat no dito'y balay tayla ang tipagyanan na. Taada ni Anita akabsat na ang mga sikasukan kwa na. Intayo nga rod sukunan ni Tessie. Itulod ba si ti asawa na? Taada matlugan da. Nalpasan ti panakaopera ni manang mo. Kat sana makatrabaho. Saan mo't ang maasikaso ti asawa na taada mo't trabaho na. Anya iti aramidan tayo, nanang. Intay basitin sukunan Agtinulong ta mga asikaso kan kwa na. Ay, wan nanang. Kaasimot ni manang. Naimbaglaangan, tabaligi ti panakaopera ti matres na. Wan nga rod anak ko. Kat ita,
Kasapulan na tayo ti kabsat mo. Isu at tulungan tayo. Naibagam ka din kan ni Anita ti ipapantay ujay syudad, apan ang sukon kan ni Tese. Wan lakay. Kahit, anya ngay ti kunan ni Andong nga asawa na. Awan ni Andong, iti na pa na kayo balayda. Adan sa napanan na. Daduma nga main. Ada saan anasaya at akababalin ni Andong. Paidam. Dayjay mo, timadlaw ko ijay amanugang ta. Ken naimot pay. Ay, wan nga raw. Anya, mapan kay jay syudad? Wan lakay, saan ngamin akabailan ni Nanang nagmaymaysa? Masapul ngamin nga alalayan mi ni Manang tanakapsot pay. Apay ang mangiraman da pay. Mangtangdan da ko man ati mga sikaso kung kuana. Siyak mo't agbannog ang mga sikaso, saan mo't asika? Imbis ada kami nga agama ti asikaswam, at apay mainayon. Apay ka di akasta ka. Kaasimot ni Manang kunak manen. Adu mo ti kwartada. Apay adi da manang dani ti mga sikaso. Basta, sumuro ta ka mangyawid ka ni Manang. Mabit kami laang mo't, talugan dati pagluganan mi. Ay, bayadan da kumamot ti naldawam ang mga sikaso Nalabos kamot ando. Jack lakit di maiturad a pabayadan ti bannog ko. Adatan iti syudad Nanang. Magnatan amapan iti balay da Manang ta asidagmat. Ewan, anak. Asidagmot apag naen. Ay, di na mo amapanta itay di balayda. Kunak man no nagtulagan nyo ti ipapantayo, Nanang. Wan, ay di mi imbaga nga itangal daw ti ipapanta. Ay, sorpresa nga rod ano kasta? Kaslakastan Nalagip mi nga min ken ni tatang mo, amay mayat no yawid tayo ti kabsat mo. Sigurado nga min asaan akayat ni Andong nga umayak dito yung syudad ang mga sikaso kun ni Manang. Un nga raw da, takas jay mo't jay asawam, nakapapaidam, nakaimimot. Imbag man, tanakaumay kayo, Nanang. Ading ko. Umay da kaiyawid, Manang. Imbag iti ayan da, Nanang. Tadwa kami ang mga sikaso kun ka. Marigatan ngagpayso no awan nila kay. Kasi ita, agmay saak, tanapan mo't ngamin nagtrabaho. Amo na ka day, ay awid da ka. Naibagak, Nanang. Kaya't na mga tapno sa anak kano ang marigatan. Ay kat nasayaat nga rod Itulod na tayo, baban itilugan yaw. Ay, nagriga ti agkomyot, iti kasta ka sa saad mo. Wan nga rod, Nanang. Diyak makarelax no ag-commute tayo. Umay katakaduan ka amapan iti silid mo, Manang. Sakon to isimpa dagiti gargarat mo. Agyaman ang ading ko. Imbag lakit din, tayo may daksinukon iti syudad. Amo mi nga min amarigatan ka no si kalaang Manang. Agsubsubadak to kan kading ko. Unay kat din aya. Asino pa'y nagtitinulong no saan ada tayo? Amok nga min asaan ka makatrabaho. Tasikat ti mga asikaso kanyak. Sige, ikan kalaangan iti pangalawans ti anak mo ama panije pagadalan. Agyaman ak unay, Manang. Ngam saan ko apabaybayadan ti serbisyo ken ka? Saan abayad day di ading ko? Tulong ko iti anak mo. Agyaman ak nga rod no matulungan nak, Manang. Amo mo't apermi arigat mi. Awan nga min trabaho mi nga agasawa. Saan ka di amakitang tangdan ti asawam? Adamot, Manang, ngam sana ka na yun. No awan agpatangdan, awan mo't trabaho na. Itay kayo pa asimbang pet. Agam ita ka lang nga umay dito'y balay. Insimpak pa'y ngamin dagiti gargarat ni Manang, tadi na pa'y kabailan. Kan nagsarsarita kami biit tanabayag ngamin adikam nagkita. Napatpatag ka diti kabsat mo, ngamda kami a pamilyam. Makaawat ka kumamot Andong. Agsakit di tao. Idinto ta nagsalun at kayumat nga agama. Basta da kami a pamilyam ti umunang asikaswam.
Saan kayo mo tamasakit tapno paasikaso kayo? Italaang mo't daytoy, tainyawid mi nga rod ditoy ni Manang. Ay, jak pa'y nakasakdo iti digos ni Manang mo. Taan nasakit ti sakak, anak ka. Siya kon ti sumakto nanang. Ala, aldawan, saan pa'y anak kadigos ni Manang? Alaman nga rod, anak ka. Tamang gidadangak moten iti danom apagtibnok ta iti digos na. Pasensya ka nanang Medyo naladawak. Taina si kasok pa'y ngamin dagiti agama iji balay. Awan samot na kitang danan ti asawam. Ngam apay nga asikasum pay laida. Day tangarod kat nanang. Di da pa'y maawatan mo ti kasasaad ko. Ingaraw man gaya man ti asawam ti kinaalas ti ugali na. Kaya't na nga isula ang ti pangipaayam iti atensyon mo. Nasa uyon nanang. Gapoy ti kasta nga aramid na. Mauawa na kun iti ganas kan kuana. Ay, managing bubo ko ti asawam. Dandani di na kayat apumanaw ka iti balayo. Kas kala pumanaw. Di nala orayan na sumangpet ka. Kanya turasin, apay nga awan pa'y ninanag mo. As-asikasun na nga rod ni Auntie Tessie. Manan, iso lang nga iso ti asikaswin na. Unay kayo lakit din aya nga agama. Anya ka di aya ti parikutyo. Amuyumot no sa dino ti ayan ko. Awan ka ngamin dito'y balay. Iso sapulan ka. Nalutumot amin ng timakan. Siyak pa'y tinaginaw itinanganan nyo. Anya pa'y ti sapulan nyo. No kanayon kan tumot ngamin di tabangir. Agsipod ta ada masakit nga sa asikaswak. Aday ta. Aday intod ni Manang apara allowance mo, boyet. Ha? Agyaman na nanang. Kaya't nakangamin at tulungan. Day talang tinted na. Nagbak nang. Di na pa'y ninayunan. Saan aga po tabak nang? Kat ipainan ti kasapulam. Kabaalan tayo pa'y matiag trabaho para itibagi tayo. Nangagkaw, tinapig sa asao ti asawa, Anita. Bayan nyo ni Andong tatang. Kasjay na day dya tao. Nakurang ti panakaawat na. Ay, una yun ti asawam. Ti kayat na, kat isula ang ti adda karbangan na kan ka. Saan ngamin nga asawa ti pangibilbilangan na kanyak tatang? No di kat para serbikan kwa na. Ay, nalabas ti kasta klase ti asawa. May saka a tao nga addaan iti puso kan rikna. Saan na makita day tatang? No awanak ije balay, uray amuna no sa dino tinapanak, saan ang makatal na? Kasla sa anak a sumangpet. Ay, una yun ti kasta agasat mo. Wen nga rod tatang. Awan mabalin ko. Kasta talaga. Ay, una, anyang ay, nagasawa kayo kat nga raw. Ti anak ko laangan ti makagapo. No apay nga anusak ni Andong tatang. Una, anak ko. Madlaw ko, kat pumigpig sa ka, ante, si anak ko. Sumaysaya at ka din tirik na. Wan nanang, mariknak kat pumigpig saak. Kabailak matan ti bumangon, nga ure awan mang tulong kanya. Ay, nasaya at nga rudno kasta, anak ko. Wan nanang, mariknak ti dakilagin awak, manipod nalpas ti operasyon. Ada ka mo titiruar manang. Amangan numabignat ka. Saan, ading ko? Agwat-watak mat tapno sa anak amaikan. Nasaya at nga rod no kasta manang. Nadaras mo ti imbag mo. Wan, iso nga agyam-yaman na kada kayo kininanang. Nasaya at kayo unay. Asino kumapay ti agtitinulong no saan ada tayo manang. Nga rod. Nga madlaw ko anapudo ti dara ti asawam kanyak. Ading ko. Kabalang maggayam ti agwalis man. Apa di ka pa'y lagawit iti syudad? Nalagan mo't lang amin at trabaho daytoy, bayaw. Pagwat-wat-watak lang amin. No kabayala mo, nasaysayat no agawid kan. Tapos makatrabaho mo ti asawa. Tanay, nakurang iti oras na kada kami iti anak may. Kasta ka di. Mangmang tudak mo't iti allowance ni Boyet. Saan nga umanay dahi jay abayad ti oras ti asawa kag papayakan ka? Ala, tanayonak kitang dan na. Itad ko kan ka. Ay, una!
Sa nabali, tainton bigan. Umay ti asawak. Umay na kun sukunan. Kala at matiyo umay ti asawa ni Tessie anang sukon kan kuana. Wan nga rod nanang. Ti amok kat mabayag pa'y sa agawid. Pinagawid ni tatang. Anya ti kunam? Pinagawid ni tatang mo? Una nang. Tapno ka no maipamayasam ti atensyon mo kada kami. Ay, paidam at talaga day nga amam. Saan anasaya at ti aramid na? Kaslaawan masapon na iti sa bali at tao. Ay, un nga rodo. Managing bubukod ti asawam, Anita. At dapay nakita ka kwarta nga inyawat da kan ni tatang. Tangdan ka no ni nanang, anang asikaso ka ni Auntie Tessie. Anya? Tatang, nanang, nagturpos ako ni ti senior high. Agadala ko ni ti kolehiyo. Kat masapol nga ijay syudad. Ay, masapol nga agabang kamot iti balay. Tawan mo't balay tayo di syudad. Awan mo't unay pagabang mo Tawan mo't masnop at trabaho. Dayta ti saan nyo ana panunot. Iti adda dito ni Manang Tessie. Ita, kasapulan tayon. Mabalin ka kumaamakidaguskan kwa na. Itatag kolehyo ka iti syudad. Jak na panunot na ita kababay na makidagos ni Buyet. Takas dyan pakpakita ka ni Manang Tessie. Sayang agpaiso Di kagbalin anaimot kan napaidam. Tulungan ti kabsat mo, tapno tulungan na kan tumat. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 3. Mabalin nga erogi ti siya sino man ama agtaanyaman asupyat. Nadaydayaw ti mangliklik iti panag susupyat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Amangan no sa bali manan ti maturong mau. Imbes nga ijay bangkag, ijay manan tiyangay. No, adyaman ti maturong ko. Kanya kumangay ti pakasik naram. No ngamin mapan ka ijay tiyangay kat mabartek ka, agsapul ka iti karirem. Ura agsapulak iti karire. Takabutang da mo lang dagiti tattao dito. Awam mang patol kanya. Day tati kunam, ngam di ka laam mo dagiti pasamak. Amangan no makasarak ka iti katukad mo. Nagmayatan nga no makasara ka. Agpinados kami Apay ka di akasta ka, Pablo. Anya ti kay kayat mo. Ado ti gagayim mo, wano adaw ti kabusor mo. Diyaga mo ti sungbat ti saludsod mo. Mangyawat ka man dito iti may sabuti nga ara. Tay bayad na pa'y tata. Iyawat mo pa, isakbay nga iyawat ko matigat-gatangam. Na, ta sigurista kang aglalakon. Ay rumbang laang tata. Idi na minsan, inikan ka. Idi kwan, imbagam mo nga ilistak. Amang ano inton iyawat ko ti arak, pumanaw ka manan, adi ka agbayad. Ay, sabali di na minsan. Sabali mo't ita. Isungarod asabali itan tata, pay as you order. Na.
Anya dayta pay as you order. Kabayatan nga agorder ka, agbayad ka mutan tata. Nalata irwar ko ti kwartak. Ay, unay ka ngaglalakaw. Ay, kasta tata, awan ti utang. Nagregat nga min ti agsingir. Na, asino ti nalaad ang masabat ko? Nalapit ti panagnana. Naglaad akitaan. Ay na, nabartag ka manin, tata. Agawid kan. Kaya mo sa mati makaraman si kaalampay, ha? Panawan ka pa'y tata, ah. Agawid ka kidin. Tama nga na maitulid ka dita. Ay, nagbastos na ito yan na lapit. Abay, kasasaw ka pa lang, pumanaw ka. Umay ka man, paramanan ka. Ay, sige tata, inakuan. Diyak kaya, ti makiriri. Ay, Si Manawan, di sinalbag at akrot. Papis-pis ako man kahit. Hanggang, si Manawan dagos. Nagkita kayo ka din kan ni Dory, Manong. Saan pa eh? Apa aya? Agbirbirok itay ni Tata Pablo iti kalaban na. Ni Dory iti nakita na. Diyak amo ano, anya ti inaramid na ka ni Dory, Manong. Imbag no di na kinabil ni Dory. Sapay agbirok dahil iti kaapanan no nabartag. Isungarod nga imbagakan ka. Tapno ikaman iti pagnakman na dahil mamartag. Ay na, saan arumbang atutupan ti may saan nabartag? Oray aglablabas? Kasta ka di, Manong? Saan ka de apa naglablabas, no tutupam, ti saan alimpyo ti panunot na. Apay, kabutang mo ka din ni Tata Pablo amang martag, Manong. Saan ko akabuteng? Diyak lang amin kaya teriri. Anya ka diti imbagakan ka ni Sonia, lakay. Maipapan ka ni Tata Pablo ang nabartag. Anya ka diti maipapan kan ko na. Ay, amumatan ni Sonia at chismosa. Saan ngagsusuro ti ibagbagana? Wan matkit di Ti nga pulo nga ibagana, nasaya at no addamay sa apud no. Nayunan, wano nakisayan. Ay, isungarod adyak tamamatin kadagiti ibagbagana. Pankagpay no agpaiso. Ay, kasla pa karagsakan na, no adda pagapaon na. Dayta nga ron matidyak kaya't akababalin na. Agsao iti saan nga umno. Inuulbod. Kaya't na siguro akabilam tinabartok. Kasta nga ron ti maawatak kadagiti sa una. Ay, talaga asabali ti panunot dayjay at tao. Anya kaditi inaramid ni Tata Pablo kan ka, Dory. ay na. Kunanakit din na papispisan, nak. Ay nalimikli ka kon. Hustula ang tinaramid mo. Awan matlaganas mo amang patol itin nabartag. Ay na. Uray kasuron ko at ibagbaga na alampay wano lapit. Saan kon at tinutupan? Mayat matlaang, nuliklikan tayo ni Tata Pablo. Nang runa no nabartag. Ay na, kasta teraramidek manong. Naira na lang nga nagsabat kami. Kan numabalin, liklikam mat ni Sunya. Tagaramid day jay iti sao, asaan nga umno. Ay, sa lawa sa umatday jay ama ng Sonya. Isong ano adda ibagana. Saan ka basta mamati? Amom ka de nga idinabartag ka. Dandani ka no kinabil mo ni Dory abakla. Ay, agyaman ta jak kinabel. Jak kaya ti panagnana. Anya ngay kumatibasol na kan ka. Na, Lakayan kan. anya ko manula kayak. Di mayata na pigpig saak. Kayat mo ka de nga inton nakapsot ka gapo iti kinalakay mo. Balsenda ka gapo iti kinatangsit mo. Dahaw? Padasan data makita dati di na pa'y nakikita. Dayta ti madikan ka, Pablo. Saan nga agnanayon anapigsa ka? Dumteng to ti panawen ako mapsot ka. Aha? Awan dayta. Mataginayon ti pigsa. Adda ka di inaramid mo ka ni Manong Sami, Tata.
Nay, apayan niya kumangay. Imbaga na ngamin asaan ka no alimpyo ti utak mo. Anya, itian niya agapaw nga imbaga na asaan alimpyo ti utak ka. Diyak man amo tata. Basta day tamot timbaga na. Ikam man iti leksyon tapno agnakam tata. Ay talaga nga ikak iti di na malipatan. Anya iti aramidom tata. Kayat ko amaamuan. Secret. Ay, ikanak pa nga ron iti pangpapigsa. Tapno napigsa ka sumango iti awanan baeng. Gatas ka di tigatangam tata. Ha? Pampapigsa day jay. Gatas nga. Arak ka. Itangat ka. Kain ton si mamayan. Makita na dyan sa amin. Ay! Sabi, langgaw! May katag pinadas na. Ay, nabartek man ni Tata Ah! Pablo. Nay, Riyaw man di ta arubayan da. Bay amlat tang agriyaw. karat ka. Sumardang tumot laeng. Uli na kitita karat. Mga na! Intakit din iti papanantalakay. Magnata iti likod. Bakarat ka. Sige bakat. Saan abale? Nakarikap ti ruangan iti sango. Saan mat siguro na umay agtuktok. Nakatrang ka pa'y matkit di ah. Bayad ka. Imbag, tasaan ko pa'y nga enlukat itay lagi ti tawa. Sige, mapantan. Bakat. Lakwan nakman iti tinapay. Imbag labalunan mi, amapan iti bangkag. Apay ngay asan at tinutupan ni Manong Sami jay rumanyaw alakay manang. Nututupan ti tao, asaan anasaya at ipanagpampanunot na, ad-adda adumakkel ti gulo. Baybayan nyo nga ron, nga ikaskas jay na kayo latan, day jay amam Marta. Nututupan nila kay, sigurado ang maabak talaklakay kan nabartek. Anya ngay kumati maganap nila kay, no kabilan na day jay. Kayat mo asawan manang, awan anyaman na ti ar-aramidon day jay amam Marta kada kayo. Awan ti mapasamak agulo, wano riri, no awan mang tutok iti nakurang ti panunot na. Iso abaybayan nyo latan manang. Wan, ading ko, may mayat ti mang liklik iti riri, ngam ti mang sarakuso. Hala, manang. Gumatangak man iti shampoo, ah. Agoray ka man, Dory. Oh, Bilibak iti kapsat mo. Uray ka rito ni Tata Pablo. Di nalat tatutupan. ay na, nututupan na, ti saan nga umno ti aramid na. Awanan atin nagdumaan da? Kastamot ti ko na ni Manong Sami. No kasta nga rod, awan anyaman na kada kayo ti ar-aramidon day di Tata Pablo. Flang, awan maganab mi no makiapa kami. Mailisi kami pa iti sakit ti bagi. Sa bagay, agpaisot ako nam. Ay, tayo nga gatgatang ko na. Ay, wan kaya man yan. Ish. Nalipatak mo tan, gapo iti damdamagag kan ka. Nasaya ata nagkita ta dito'y dalan basang. Ada ka ti bagayo, nana? Kayat ko ti agkid daw iti dispensar, gapu iti ar-aramiden ti asawak balasang ko. Awan kada kami day jay, nana. Ammo mi mat anabartek. Agyaman ak iti kinaman nakawat yaw. No sabali la siguro ti pagaramidan na iti kasjay, sigurado at tinutupan da. Di na ka di maliklikan ti uminom iti arak, nana? Ay na, balasang ko. Uray kanayon ko nga ibaga asaan nga uminom. Awan latta, awan dengdenggan na. Ay, naadik siguro iti arak, nana. Siguro basang. Manipod ngamin ide, kasjay nan. Manon atawon, di na payla isardeng ti panagbarbartek na. Ay, imbag ata saan ngagsakit? Kuna nakidin nga adda ka nung agsakit no saan nga uminom iti arak. Oy, makitayo ka di jay. Manang, manuang. Oy! Tao mat! Uwan ngagpaiso. Ay, natulid lakit di. Ay, Hala, intay kitaan. Oh, sige, tulungan niyo! umay kan, Dory! Anya tinapasamak. Ayan ko kaday. Adda ka dito'y ospital. No di da ka nakita dasam. Nalabit abang kay kaitan. Apay nga da kay di diraas.
Daraas. Natulidak siguro Agyaman ka kadasam. Tauray madi tinararamid mo kadakwada. Tinulungan da kalata. Anya ti kayat mo asawain. Utang mo kadakwada ti may kadwabiag mo. No di da ka tinulungan, adda ka payla siguro ijay. Amangan no nataykan. Imbagman ta tinulungan dak. Nga uray kas jay tinararamid ko kadakwada. Inkanto agyaman kan agkid daw iti pamakawan kadakwada. Gapo iti kinadakes mo. Mabainak sa mapan. Saan ka dingad-adda na kababain? No di ka mapanagyaman kadakwada. Sige. Iturturid ko ti mapanagyaman kadakwada. Kaya't kayo akasarita, balong, basang. Anya ka diti ibagayo, tata? Kaya't ko, nga idanon, tinaimpusuan a panagyaman ko. Ken dumawatak iti pamakawan, gapo iti kinadakes ko kada kayaw. Tata, pagrebengan mi ti tumulong iti kaaruba. Nakaamirisak, gapo iti naramid yaw. Saan arumbang ti aramid ko ide? Ket ti kinasayaat yaw, tinang silaw iti panunot ko. Agyaman kami mo, ta nakaamiris kayo, tata. Ita, naragsak tayo kuman nga kakaaruba. Ay uwan, ket ikarek, agbaliwak. Da kayaw ti na magbaliw kanyak, ta saan nyo at tinutupan ti aramid ko. No di ket, nagaramid kayo iti nasayaat, nga iso tinagpanunutak, ket nagbalbaliwak. Agyaman ak unay kada kayo, Sam, Nina. Agyaman tayo iti Diyos, gaputan nagbalbaliw kayon, tata. Nasaysaya at ti lumiklik iti riri ken supyat, taawan ti intay maganab kadagita abambanag. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 1, versikulo 8. Anak ko, ipangag mo ti ibagada amam ken inam ken ka. Ti panursuro da, pasayaatan da ti kababalin mo. Mayarig ka iti napintas at turban wano kwentas, amang papintas iti langam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Saan ka di nga 8 o'clock ti Sergio? Apay nga da kayo pala dito'y balayo. Apay kumamasiknaran kayo. No saan kami pa'y asimrak, mami? Tinasayat nga empleyado, sumrak iti husto nga oras. Tila pa kariribukan nyo. Saan matada kayo ti amo mi, mami? Dumngag kakit di ti pamagbaga. May maya tinapudno nga empleyado ngam ti switik. Saan pa nagswitik ti panakaladaw asumrek, mami? No si kati amo, sa kanayon amaladaw ti empleyadom. Maragsakan ka kadi? Sabali na saritaan day ta, mami. Oh, kita man. Masiguradok adi mo met kayat no kanayon amaladaw dagiti empleyadom. Nagapwam bakit? Nakita nga gwing-wingiwing ka sumungad. Ay, nagkapuak man di tabalay dagiti uping.
Aldawan ngam di dapay na panijay trabaho da. Dayta ti madingaramid dagiti empleyado. Ti kanayon na maladaw. Lugi ti pagtrab-trabahuan da. Nukasta ti aramid ti empleyado. Di dala matultulad ti kasinsinda ni Alex. Kastamot ti asawa na ni Mila. Nagagat ngagpaiso dagiti nga agasawa. May sa paktorya ti pagtrab-trabahuan da kadadyo. Kan ti asawa na ni Ella. No kuman nagagat ni Ella, tadagdagan na mo ti asawa na. Tapno masapa da asumrek. Saan mat, tanagpadaan da asadot. Yung kadagluto bakit? Maladaw tayo di paktorya. Makatulturog akpay. Sana bale, tawan mat ni boss ita. Awan ka di ita? Oray siya kat masadutak kumasumrak ita. Nangat nga tumati saad ta. Ngamda kasinsin mo Alex ken Mila. Iso na ti awaga, mamangkita ka dagiti trabahador. Ay, wanan niya. Awagak ida. Ket ibagak ang masadutak asumrak. Dayta ti aramidam. Anya ti kagunggunaan na supervisor ka iti paktorya? At damit gaya mo ma. Ala, agkukutakit din tani naglamin. Iyawag mo pa'y nga rod, kinikasinsin mo agpambar ka ditan. Hello, insan. Imawag ka bigbigat. Ina ko magdigusan, tas umra ka kon dya paktorya. Saan kami pa sumrak ni Bakat? Pakikitam na giti kakadwa ma, no dadaamin. Agurigor ka di, insan. Ay, kaslang arod, insan. Dahito isa nakaro alamin na. Iso akas ti marikrik nami kini Bakat. Agpaimbag kayo nga rod, insan. Sige tayo na ko nagdigos. Tani, umaldawan. Nagsapalaki din na digos dayta. Naglamin. Ay na, umaldawan, insan. Nalpas pa ikid din ni bagat na nagdigos Sumublatak maten. Tapno sumra ka kon ija paktorya. Di kayo kadisimrek. Madama mati ay ayam yu adu ay ti baraha. Sana bali dati? Taimpiar ko kini Alex dagiti trabahador ijay. Saan nasaya ti kastang aramid. Kasano numaduktalan ti bosyo, akanayon kayo amaladaw kan lumangan iti trabaho yo? Di kay agdanag, daddy. Di dan tumaamuan. Kasano da kumangay maamuan? Ado tingiwa tamang idanon. May mayat matla ang day napudno iti serbisyo, ngam timang saor iti employer. Saan analaka ti mangikat iti empleyado, daddy? Kampanti kami kanidyo. Sursuruan nyo ti agbalin a napudno nga empleyado. Daddy, napudno ka man kan saan, agsweldo ka lata. Madiday ta kapanunutan yo. Saan manan asimrak da insan Jo kan Ella? Kanayon da lang arudan amaladaw. Kanayon da pa'y nga aglangan. Padasam abagbagaan ida. Amangan numadlaw ni boss. Bayam, takasaritak to ni insan. Imbagak ka ni Ella nga amangan numadlaw ni boss. Angam, kinatawaan na lang timbagak. Ay, mas daawa kadagdi nga agasawa. Gaputan ni insan duty supervisor. Abusado damutan. Di damot aramidan ti pagrebengan da iti paktorya. Amangan no agbabawi da iti udi na nukas jayla ang tigarawda. Ay, sapay ko ma, taawan to ti pagbabawyan da. Imbag ta nagranata dito ruwar ti paktorya, insan. Wen insan, nalpas ko nakinita dagiti trabahador di tauneg. Ay, intaman kit di iti asidaga restaurant, insan? Oras pa'y mo ti trabaho, insan. Oras ti panagtrabaho dagiti trabahador iti babaenta. Angam siya nga da iti nangato, mabalin ko lata ti pumanaw. Insan, saan kumamatakas ta? Urayan niya ti saad tayo. Aramidan tayo latta ti pagrebangan tayo. Danag mon aya insan. Basta siya, awan parikot. Ala insan. Panawan ka pa'y ditoy.
Mapanak di taunag, taadupay ti matrabaho. Di damot la ingatot ti sweldom. Uray gaget mo amin agaget, insan. Papanam, bakit? Mapanak lang di tabalay da tiyo. Adda ngamin nakaibaga, nga ado ka no tagririri. Kaputa ka na yun da amaladaw ka naglangan. Binagbagaak ida nga agasawa, idinapanak di tabalayda. Uray siyakmat, kanayon ko ida palagipan, ngamawan latapat. Kasanon nga ta, numaamuan ti aking kuko ay ti factory ti aramid da nga agasawa. Day tatimapan ko ibaga, tapno amuda ti aramidan da nga agasawa. Nuapay mata nagpadaan da asadot. Managbaybay ada iti trabaho da. Ala, tamapana kundi tabalay da. At ang tuk-tuk-tuk. Bigbigat. Ingkamang kitaan. Ay, disturbo iti turog. Bayam di tangag tok-tok. Apaya di kayo pa'y lagriing. Aldawon. Ilukat yung tiri daw. At danaskan amamuan nyo. Ay, anya ka di jay, mami. Aguray kayo nga rod. Ala, umanag kayo, mami. Ay, kasla saan kayo nga empleyado? Iti kastoy nga oras, saan kayo pa'y nakarubot? Anya ka diti parikot, mami. Bigat asir, sermonan da kami. Adda na ka sa ukanyak nga dareklamo ka no, dagiti katrabahuan nyo. Kanayon kayo amaladaw, kanayon kayo kanungaglangan. Apal dalang dayta, mami. Diyo iday kaskaso. No kayat yo tagtalinaed iti trabaho yo. Agbaliw kayo. Imbagamot ni Sir ang maitalo ka iti posisyon. Agbalin ka kanun a supervisor. Kasanungatan insan Jo. Adda nakaibaga kanyak nga alanganan kanu ti sasaadan na. Anyat kayat mo asawan iti alanganan? Ay, jak manam mo. Ngamday tamot ti kunada. Saan nga ta ayalis da iti may sapay a paktorya? Amangan no isong agpaiso ti ipanday diya kabarbaro a faktorya. Ay, inta nga rudan tasikan ti tumugaw iti lamisaan ti supervisor. Nakasagana akon, bakit? Si kalahang ti ururaya. Sweldo ita, bakit? Darasan, tapno data ti umuna makaala iti sweldo ta. Mabitlaan, tasan pa'y anatarimaan ti kiday ko. Banking. Sapay mapanta iti mall, kalpasan ti sweldo. Mayat manan ti mapan iti mall, kalpasan ti sweldo. Iso nga rada say-saya atat ni make-up ko, tapno na pintasak lata. Nadanon manan ti panagsusweldo. Nagmayat abiyag. Uray kanayon ta amaladaw ka naglangan, at dalata sweldo ta. Dahito iti ko nada aswerte. Piman mat, dagiti adday ti babaenta. Saan da mabalin ti maladaw kan aglangan? Huwan ta saan da anaswerte. O nya, nalpasan day takiday mo tamapantan. Lipstick langan. Aping nagdakkal mo't tinabawas iti sweldok. Uray siyak. Kuna jay nagdamagak EGHR, imbawas da kano tilangan ken ladaw dagiti empleyado. Sinalbag. Husto nga ro ti imbaga ni mami. Diyak ninamnama da ito Sapay adu ti kayat ko agatangan. Nagmalas mo't din. Nagbasit ti na sweldo kon. Kurang pa'y akanak iti makabulan war arigan. Asino nga min dagiti nalaing anagriri ako na ni mami? Maamwak to lang no asino da. Iremedyo ti pan nakaikat da iti trabaho da. Ikagumaan ta nga amuhet no asino da. Ala, intan iti pan nakaopisina ta. Irugita at akwaten no asino da. Makabalas ta no asino man. Nadagdag santidusa da, tapaikat ta ida. Ne, apay ngay. Nakatugaw kamatan di talamisahan ko kas supervisor, insan.
Aglisi ka man dita. Ni, apay insan. Saan kayo pa nagsarita ka ni boss? Isu tinang ibaga asyak kanon ti supervisor. Oh, at iti papeles nga inaramid na, kita Nakalanad dito asikan ti supervisor. Oy, nasken na makasaritak ni boss. Sige insan. Ang mga nusikat ti ialis da iti may sa apaktorya. Nga ta? May mayat matkit di. Takabarbaro alokat dayjay a factory. Ha? Ni, kunak man no amomon. Sa anak namin nga imay nakimiting idi. Tadda na panak. Ay, nalpay pi man ti abaga ni insan mo. Di na ninamnama asikat ti naisukat iti pwesto na. Kunak no amunan. Ay, pagdaksan ngamin ti kanayon nga aglangan kan maladaw. Ken madingamin no abuswan ti saad a maitadkan ka. Dayta ti inararamid da nga agasawa. Naumad ang iti trabador. Kat nang ipila da iti complain kontra kadakwada. Anya nga tatibagan ni boss kadakwadang agasawa. Kayat ni boss ida akasarita. Ngam saan damot ang nagparang. Maikat ta kano iti trabaho. Kasano tapayitan. Awan ka di ti trabaho tan. Agawid ta ka din. Anya pa'y ngay. Anya nga iti aramiden ta dito'y. Sayang aswerte. Nagmayat at trabaho. Inikat na takit din. Mintis aswerte. Dagiti pa'y adda iti babaen ta tinagreklamo. Isuda ti makagapo. No apay anaikat ta. Pumanaw tan dito'y. Kit-kitaan data dagiti trabahador. Sinalbag dagita at trabahador. Kaslakit pakaragsakan da ti panakaikat ta. Maragsakan da taisuda nga rod tinang remedyo tapno maikat ta. Saan gayam anasaya at atagibasitan dagiti adda iti babaen ta. Nabilag dagayam no agkay-kaysada. Nagawid kayo nga. Apay alang ayo tinapay. Saan ka di asweldo yu itangal daw? Naragsak kayo kumaa. Awanin, mami. Inapalanda kami. Kasano ko mga inapaalanda kayo? Itian niya aga po. Agpada kami kinibakit anaikat iti trabaho. Saan da kayo nga inapalan? Nakita da dagiti pagkurkurangan nyo. Sinalbag kit ti dagiti at trabahador. Kunak no awan ang muda. Uray kunam nga awan ang muda. Makarik na damat. Ikagumaan dati mangi remedyo iti pagsayatan da. Kasano kami itan, mami? Awanin trabaho mi. No kumadimngag kayo kada kami kinitatiyo. Saan kumaakas ta tinagbanagan nyo? Kapilitan, ngagtalon kayo. Anya? Nagrigat ti agtalon, mami. Diyak pa'y ammo. Kapilitan na sursurwan nyo, tapno adda pagbiagyo. Kasano ti biyag tahitan? Awanan ti iso amin dito'y balay. Di ta mo ta nagsweldo, tawan mo ta trabaho ta. Dahita nga rod, bakit? Nagtungpal tala ko maiti pamagbagad ang mami kan daddy. Maudi at talaga ti babawi. Ipangag mo ti ibaga da ama ken inam kan ka, taammo da tinasayaat para kan ka. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon Virgie Bagley. Musika Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 5, versikulo 21. Makita ti Apo ti amin nga aramid mo,
Sipsiputan na ka iti sa dinuman apapanam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay kaday nga idilimabas ni Rod di tabalay da Dora, kat iniseman ni Dora. Gagangay nga umisam ata gamam mo dakat nga Rod nang. Ay sabali ti panagkitak. Kaslaman adda sabali ang makagapaw. Anya ko mati makagapo nang. Ay jak man ammo. No ngamin lumabasak kat saan mat akas jay ti jar na day jay Adora. Awan lat di kay madmadlaw nang. Amo yung mat nga da kurkurang day jay Adora. Wen mat kit di ay sabali ti agparparik na kanyak. Anya ko maday tang agparparik na nang. Ay, jak man ammo, no apay akastoy ti mariknak. Oy, Dora. Ape agas taon na iti panang sirip mo kini Manong Rod, idilimabas. Dakas ka din no siripak. Karuba mo't. Sabali kami ti madlaw ko ken ka. Kasla kayat mo nga ayaban di tapalayo, ha? Dakas ka din no umay manan dito unag ti balay. Anya? Imimay ka din dito unag ti balayo, ha? Saan ka di? Akanayon ka nga agmay-may sa iti unag ti balayo? Apay, dakas ka di. Nagmay-may saak dito unag ti balay me. Awan ti baga kadakas. Apay akas di ti itsura mi dilimabas ni Manong Rod. Anya kumangay titsurak. Ibagaman. Di ka makauawat. Panawan ka man laangan. Nakitak ang naggapo ni Rod ijay balay da Dora. Apay kumano naggapoy jay. Adala siguro na panaimbaga. Ay jak kayat ti gunggunay da iti dayjay nga adda kurkurang na. Ay di ka man agat atap iti maday. Si kaabak-bakatan. Ay sa anak nga agatap no awan ti makitak. Kahit adda nga ron nakita. Halaman. Ay adala ngamin karkar na amakitkitak no kwakay. Ay, saan ka nga tang agat atap iti angayin bakay? Kapabain. Ay, sapay kuma tanagkamaliak iti atap. Ay, unay kamatayng bakay. Anya ka di tibagbaga ni Nana nga madmadlaw na no lumablabas ka di tabalay da Dora. Anya? Anya kumangay ti madmadlaw na. Apay, naalyan iti kababalin day ja Adora? At tila madmadlawnan? Mapmapan ka di tabalay da? Umununag ka ti kayat ko asawan? Apay kumabapanak di tabalay da? Day tangarod mo ti bagbagak ka ni Nanang. Tila ang awan delikadesa na, ti pumatol iti kasya a klase ti tao. Nasayat mat no kasta. Kunaklakit din wagpaiso ti atap ni Nanang. Adayo unay day tang atap na. Awan apulos sumgar adut-dut ko iti dayjay nga dakurkurang na. Wan takaasim at jay tao. Kas jay lang arudon ti kasasaad na, maluko pa'y. Di kagdanag, saan ko apulos alukuan ti kasjay ti kasasaad na? Ohoy, si kamo ti masabat ko Manong Rod. Ne, apay asabali ti ngirsim ngay. Kas kalamang lukloko. Ko ada nakita ngam saan ko nga ibagbagay. Angam no pilitan dak, amang ano ibagak. Anya ti ko naman nakitam. Mapataltalang ka ni. Tapataltalan nakpaikit din. Ay, Diyos mio. Oy, saan atila masasaum no di mo kaya ti makaraman kanyak? Anya ka di data iparaman mo Ibagam atap no amok. Hoy, chismosa ka abakla Panawan ka man laingan. Ay, pimanawan ti agin lilinis. Ti kunam, jak nakita. Angam, no jak makapagtapel, ibagak tinakita.
Maria, apay nga umis-isem ka nga agmay-may sa dito'y dalan. Ada nakita ka saan yung nakita. Ang amjay nakita. Kuna nakit din apatiltilan nak. Sino ka day, Barok? Anya tinakitam? Ha, anya barwak? Balasang ko kunayo Saan ko nga ibagbaga, nana? Ang mga numadaksana. Ay apay kuma amadaksan ka. Anya nga min ayaday ta nakitam. Maman yung tumatlaing, nana. Tawan palimid, adi lumtuad. Ay, sabagay. Pudno takunam. Kitain yun to, no anya ti sumaruno ang mapasama. Ay, interesado akman. No anya day ta ibagbagam anakitam. Oy, Dora, imbag ta nakita ka dito. Saan mo nga ibagbaga? Anapanak iji balayo, wan? Taapay, kat imay kamot igay balay me. Basta saan mo nga ibagbaga? Ikang ka iti kwartam. Tapno saan mo nga ibagbaga, wan? Agpaysa nga ikanak iti kwarta. Wen. No damaganda, no asino ti amatiin inawam. Ibagam asaan mo nga amo, ha? Apay ngilibak ko, am-amu ka man. Apay kumaasyak ti ibagam nga amata anak mo. Saan asyak ti ama dayta? Si kalaang mati. Hoy, basta saan asyak ko naklang ruden. Ibagak matlaang asaan asyak. Ngam si kamat, saan ka de? Di ibagak ngagparparbo ka lang. Siyak matlaang ti patsyan dagiti tao. Saan ket asika? Ay, Dora, dumakdakkel mo tatyan mo. Nagbunga ti inaramid yo. Agbalinak ka din nga ina? Anya pa ingay. Kasano kayon to iti anak mo? Diyak amu amanong. Adday jay ama na ano baybay-an na kami. Amok ti ama day tasikog mo. Sangko ka nung ibagbaga. Kuna ti ama ti sikog ko. Hoy, lukumot day a tao. Kinayat na nga inaramid. Ita, tanagbunga. Ibaga na asaan mo nga ibagbaga? Amu akan kwan. Kuna na pa'y nga ikan na kano iti kwarta, tapno saan ko nga ibagbaga. Ay, nagdakasan day a tao. Kasi kamat. Siyak nga tati kaase. Wano isa. Nakita ni Dora. Dakkel samot ti tiyan na. Kasta nga rud mo ti panagkitak. Ay, asino nga tamot ti tao nga awan konsensya na. Kas jay lang nga rud piman jay tao. Ay, talaga nga awan konsensya na. Ay, addalat ta tao abaribar ti panunot na. Pati Dora nga da diferensya na. Di da pa'y pinakawan. Dakkel abasaw la, tinaramid da ka ni Dora. Gapauta kas jay ti kasasaan na. Iso ako nak asaan ani Dora ti adda kurkurang na. Jay adda inaramid na kenkwa na ti adda kurkurang na. Iso akas jay tinagbanagan piman ni Dora. Ay, piman mat ni Dora. Nakitak ni Dora. Dakkel matan ti tiyan na. Asino nga tati akin aramid iti panagsikog na. Anya? Masikog ko nam? Ang mga nubuyong nalaang mat. Saan abuyong laang dayjay? Talaga adakkelan. Madlaw ang masikog. Mga no, adak kaayan-ayat na dita, nakasikog ken ko na. Asino matilimpyo ang mangayat iti kasjay a klasin ti tao? Diyak mo Apay nga rod, masikog ako nam. Day tangarod ti pagsidaawag. Asino ti awanan na ka man ang aramid? Awan konsensya na. Saan man na dayta ti pagsaritaan ta? Karubam lang mat dayta Dora. Uray ka aruba ata nakakaasimat nga rod. Kasjay na lang aroden. Anya nga tati ko na dagiti dadakkel na. Awan maaramidan ti dadakkel na. Tanataengandan. Ken awan piman amuda ta illiterate daman. Ay Dora, imbag ta nakita ka dito ruwar ti balayo. Manmanumat nga men arumwar ka.
Apay ka di, nana. Balasang ko. Mano ka di abulan na tatyan mo? Bulan ko na yo, nana. Jak met binilbilang numano abulan ti tiyan ko. Di mo ammo no mano abulan na day tasikog mo? San ko nga mo? No kaano ang nagsikugak, nana? Balasang ko. Asino ti ama day tasikog mo? Ay, nalipata ko, nana. Ay, kaasi kamot, balasang ko. Ay, linuko da ka. Agpatpatulong ti dadakkel ni Dora. Aganak kanon, kadwa ak kano iday ja ospital. Apay asikapay ti mapan. Alangan mat asika. Kayat mo kadi asika timang kadwa kadakwada ija ospital. Putot ko kadi, tapno siyak ti mangkadwa. Ay saanan? Ibagadan to pa, sakti nakasikog. Nalabas ka mat. Dayta kadi pay lang ti ibagat ti tao no tumulong ka nga ron. Amumat dagiti tattaon, adda baribar ti panunot da. Sige nga ron takadwa ak ida. Mapan kamin. Hindi dala mo. Asak ti ama ti sikog na. Saan ko nga aklunan asak ti ama ti ubing? Kababain lakit din umamuan da. Nana, intaray da ni Dora di ospital. Aganakan, adanto na po kuyo. Apo ko? Ha? Anya itayon ti imbagak? Ay kwa, kasla po ko yun Takaaruba yuket nga ron. Ay, kaasimot ni Dora. Asino nga ti ama ti ubeng? Agnanayon to nga ta, ama ilimed no asino ti ama ti sikog na. Ay, nilaeng Dora ti makaammo, no asino ti ama ti sikog na. Ang dapat sa bali ama kaamo nana. Ang mga numabuting lang ang mga ibaga. Ay, no asino kit di ti awanan puso anang aramid kan kwa na itikas jay. Adda puso na nana, ng bimato. Ay, husto takunam, bimmato apanagpuspuso. Intaray da kano ija ospital ni Dora. Ay, aganak ka din? Ay, kaasimat. Ay, wen. Ay, kinadwaan ida ni Olivia. Ay, kaasi damay. Imbag tanayra na nga awan trabaho ni Olivia. Apay nga ta, akas lakayat ko asurutan ida ija ospital. Ay, adakan ka no kayat mo matimapan ija ospital. Ay, mapanaksa. Ay, apay akas to'y tiriknak. Magagara na kamang kita iti ubeng. Gapo siguro takaaruba. Sa maysa, kasjay ni Dora. Imbag no amuna nga asikasun ti ubeng. Ay, day tangarod ket lakay. Amuna nga ta nga asikasun ti ubeng. Dandani di na pa'y maasikaso ti bagina. Ay, kumusta? Nakaanak ka din? Wenang, ngam delikado ti kasasaad ni Dora. Kasta ka de. Ay, kaasimot. Ayan-aya ti ubeng. Adapay ija nursery nang. Di da pa'y mabalin nga ipan ija ayan ni Dora. As-asi kasun dagiti nurse. Na high blood ngamin, idi adda ija delivery room. Ay, damag kumakan ko na. No asino ti ama ti anak na. Agtalinaad samot a sikreto no asino ti ama ti ubing nang. Ay, sige ay balasang ko. Tainak man kitaan ti ubeng ijay nursery. Anak ko, adda ibagakan ka. Sapay kuma, ta sa anak anag kambali. Anya ka di day jay nang. Pagpudnuam ti asawam. Ta idi nakitak ti ubeng. Kas jay latta ti itsura ni Rod idi kay anak. Adda atap ko ani Rod ti ama ti ubeng.
Anya, ulitan niyo man timba kayo? Sa anak akon sintidor iti dakas, taamok abasol ka ni Apo Diyos. Apo kuklakit day ti ubeng. Pudno nga taday tanang. Pangasi o tasan kayo pa'y nga gawid. Kasaw tayo ni Rod. Agpudno ka, anak ko. Di ka makalibak, tasyak ti inam. Idi nakitak ti ubeng. Malagip ko pa'y laeng tilangam, idi kayanak ka. Awan lat di kay malablabid mat, nanang. No kayat mo, irwar ko tiladawan ta adwa ija ospital, idi inyanak ka. No dumakkel ti ubeng, madlaw lata akaing ingas mo, anak ko. Makalibak ka kanipay. Nanang. Uray ka sa no ti panangilibak mo. No ni Apo Diyos ti mangirwar iti ebidensya. Awan maaramidam. Apay, urayem ka de, adusaan na ka. Nanang Olivia. Pakawanan da ko ma. Uwen. Siyak ti ama ti ubing. Kunak topay ka. Pakawanan da ko ma. Sana kon ngaglibak. Pakawanan dak. Awanan kay tibain na Rod. Tsak ninamnama amaramid mo ti kastoy. Pakawanan dak, Olivia. Iti da ito'y nga inaramid mo. Naikatan ti panagtalagkugan ka. Kanjak maaklon da ito'y. So nasaysaya at lang na panawan kan. Anya? Asikasum ni Dora. Ipaay mo ti maiparbang kan ko na. Sana bali, tasaan tapay matanag kalaysa. Isuan alakala ang ti panang panaw kukan ka. Pangasim, di na ko mapanawan, bakit? Di nakawagan iti bakit. Naikatan ti amor kukan kay ti daytoy ngay naramid mo. No talaga nga asawa ti pangibilbilangam kanyak. Saan ka kumanagaramid iti kastoy? Pumanawa kita matlaang. Kadyak kayatan nga kita tapay. Olivia, di na panawan. Pangasim, ikalaysa ka. Apaman ang masulbar ti may papan kinidora. Saanan? Tadyak kayatan ti makikalaysakan ka. Kasaritam dagiti naganak ni Dora. Agpakaasi ka at di mo baybayan ni Dora. Tano saan? Ang mga nupagbaludan ti bagsak mo. Anya da ito yung naaramid ko. Agbabawi ako na eh. Nang runa pa itapanawan nak. Pakawanin na ko, Olivia. Nalaka ti mamakawan. Ngam narigat amagasan ti sugat nga impay mo. Umadayuak. Tapno saan kan amakita pa'y. Sangwam tinagbasulam. No agaramid ka iti saan anasayaat, sigurado asikantong matlaang ti madaksan iti odi na. Ngarod, sakbay nga ipatungpal mo ti dakas agagam mo, agpanunot kapay iti maminribo. Gaputa ti Diyos, makitkita na ti amin nga aramid tayo. Sipsipotan na ti amin agaraw tayo, kat saan tayo ang makapaglibak ken kuana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo. Amin.